Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ar Visionor kamiyabi kissár programot aijja añára uggúa sáinsdanor babote hoóiyum. Ze sáinsdan gúa musolmanor bútore foóila kamiyabi óiye dé filosofit edde folaki fonnát ar dhoktorit edde kemistirit. Yíanor zoriya kemistirir baf bóli hoói lokob diyé. Tañír elómor uore kemistirir fonná bicí torokki óiye. Ei sáinsdan gúar nam óiye dé Jabir bin Hayyan bin Abdullah al-Uzdi. Tañí foida óiye dé 721 or mazé. Yó uggúa gura hale lóti gas gusala loi dabai ocúd bana de, íinot bafor fúañti ham goittó. Ar e elómor babote bicí cíkke bafottí. Ar gura táte lóti bicí kitab ókkol foittó. Boóut dhoilla elómor babote Imam Jafar as-Sadikottú. Zettót tañí femilir fúañti Kofát giyógoi, éçe farmasit edde dhoktorir ham ókkol goittó. Tañí foóila manúic duniyair mazé tojuruba ókkol cúru goijjé dé kemistirir uore, ar boóut elóm ókkol tojuruba gorí sabut goijjé. Ar tojuruba ókkol gorí boiccót kemikal ókkol hodún foijjonto diya foribó saáiyoré uggúa gura mikká mafe de mizan banai kemikal ókkol mafiyóre di ar uggúa noiya kemikal banaitó. Tañí gura mikká leb ekkán kúille, yíanot boóut dhoilla rasta loi test ókkol goittó, gura ara mecin ókkol banaiyóre kemistirir babote. Íin gorí boóut dhoilla kemikal ókkol neelaitó, héntu uggúa endilla kemikal banaiyé dé cúnar fattór ókkolóre milai féla de. Ar tañí duniyair mazé foóila kemikal banaiyé dé manganese dioxide hoói, ze kemikal gá loi aina banon asan ói giyói. Aró minerals ókkolór babote hoói faijjé dé gorom dile íinor wozon bicí ói zagói. Ar foóila kemikal asid uggúa banai ekkán torika loi cúnare fitolottí alok gorón asan ói giyói. E asidor torika íba aijjó foijjonto maincé istemal goré fura duniyait. Aró boóut kemikal ókkolór test gorí boóut asid ókkol neelaiyé, héntu sulfuric acid, hydroxide acid. Aró tojuruba ókkol gorí uggúa andáror mazé foór ói zagói dé endilla cíañ neelaiyé, taáke andárotó cíañ íba loi lekí fori fare fán. Ar uggúa rong neelaiyé dé, ze rong gá luwár mazé mari dilé zoñre nodóre. Aró hoor ókkoló rong híba loi banailé faní dilé faní nogóle. Aró hodún hagos ókkol banaiyé dé, furai dilé nofure dé endilla. Tañí kemistirir list ziyán asé, yíanottú duwá kemikalor nam diyé, sulfur, mercury, taáke borabor ó fán listotó. Tañí folokor fonnár babote yó bicí risarc ókkol goríyoré leikké, ar zedún tojurubat de risarc ókkol goijjé, íinor babote kitab ókkol ó leikké. Tañí uggúa boóut dhoilla zehér ókkolór babote kitab leikké. Íbar nam óiye dé Kitab as-Sumum, ze kitab gát insánor, háiwanor ar gas gusálar zehér ókkol asé, íinor uore leikké. Ar e zehér ókkolór elajor babote yó leikké. Aró 100or uore dhoilla bodhoilla elómor babote kitab ókkol leikké. Héntu Asrar al-Kimiya, Sanduk al-Hikma. Ar tañír kitab edde risarc ókkol Ingiraz ókkole torjuma goijjé, taáke ítara yó faida fa fán elóm íin loi. Aró elóm íinoré muúmikká baráiye e zamanar alim ókkole. Aijja tañír elóm íin loi muúmikká foóñsi faida ókkol hásil gorí ar becá bicí torokki ói faijjé duniyait. Tañí entekal ói giyé dé 850, 95 umorot. Duniya yíanot bála asor rakí zoongán insánottú bicí zoruri. Ar mustokbolor mazé tuáñr bála zikir gorón onor dhoóñr kamiyabi.